жол жігіттерді мақтаған бір түрі емес пе? Одан да агра дегенді бедеватқан түлектер әдемі әдемі сұлу қыздарды мақтамаймыз ба? Қыздар нәшер екен аграрный. Өй, неге? Түсіндірейін да? Жаңа мына актеріз алға кіріп бөле жатсам. Ие. Есіктің алдында бір симпатичный екі қыз тұр. Ие. Қанша дегенмен жігітпін бұл? Қаздарымды танысайын деп. Қандас, сізбен танысуға бола ма десем? Не дейді десем? Не дейді? Сенімен бауы болды дейді. Өй, дұрыс ойлашы. Мен мына жерде бәрімен амандасып жатырмын. Ие. Да қазір ешкіммен амандаспаймын. Өзіммен өзім қарашы. Мен барлығымен мынау жігіттермен амандаспайсың. Неге амандаспайсың? Ең болмаса қыздармен амандаспаймын ба жаңа? Оу деп жатқан. Мейірбек, сөз мен қыздармен амандаспаймын. Ойбай, неге болмайды? Қызым рұқсат етпейді. Қызым рұқсат етпейді амандасуға? Ей, қызым рұқсат етпейді, қанша қызым бар сенің? Бірақ тұрасы бар. Ей, мысалы менің төрт қызым бар. Төртеуімен де жүремін. Жаңа тақпақтарың бар еді ғой? Менің қызым ағатай. Арна, таспашы. Тың, 180-ден артық таспашы. Айша, нұртың қырып тасташы. Келіп тұрған қонақ қыздарға даймын. Арна, аяғым менің талты. Сүйдім кәрі шалды. Сүйгенде кәрі шалды. Протезі түсіп қалды деп айтады. Кенеттен жаңбыр жауды, талдар дұшқа түскендей жомылып алды. Кенеттен жаңбыр әбетте тоқтап қалды, талдар дұшқа су бітті деп ойлап қалды. Мен агрардың қыздарын аласың деп отырмын. Арна! Агрардың қызы жаңында тұрғанда, бетінен сүйіп аласың, бетінен қолды ұрғанда, есімден танып қаласың. Орысша білетін, бірақ мағынасын түсінбейтін екі жігіт. Саша, как дела? Обязательно! Тамаша, оны жалғастырамыз, ойымызға. Орысша білмейтін жігіттер, орысша білмейтін жігіттер. Армияға баса қалай болады екен. Орысша білмейтін жігіттер армияда. Рота, патио! Қазақтың салт дәстүрінің бірі қыз қуу. Тек болатын салды.
кәдімгі жоқ екен ғой, е? Қара арқар тұсыш, қаралы 94 жылғы. 69. 49. 49. 12. 12. 21. 21. Арқарай менің туған жылым ба, адам? Әй, не? Я айтасың өлесің бе? Я қалай айтасың өлесің? Я айтасың мұйын тазалады деп қой. Я басыңыз дей ма? Я басыңыз дей де. Бірәчке? Бірәчке дейді қажылысың е? 93. Рахмет. Сонымен тамашалаймыз, құмар ойынына қатты беріп кеткен ағамыз құмар ойында. Тұз! Папа! Папа! Ау! Папа! Жүрші қайтайш! Қазір уже машинаны салдың, үйді салдың, болды ғой қайтайтын? Қақ қорытса, енді шешек шығар болайық та бірінші!